ʻIo. ʻOku ʻi heni, ʻoku ʻi ai pē ongo kaunanga heni, ʻi he anga ko ia ko ʻetau fakanofonofo ko ia ʻi he hoʻatā ni. Pea ko e fakaʻamu ke nofoʻi ange ʻa e ngaahi tēpile kotoa ke kakato. Ko e tēpile ʻe taha ʻoku ʻi ai e sea ʻe 10 ai. Ke fonu pē ko ē 10, he ʻoku fakatokangaʻi pē, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi sea ʻoku kei toe, hangē ko e lau ko e fakaʻamu ke tau kakato kotoa ki loto ni, ko e ʻuhinga ko e ʻaho fakafiefia ko eni. Pea ʻoku fakaʻamu pē ke mou nofoʻi ange muʻa ʻa e ngaahi tēpile ke kakato ʻa e foʻi sea ʻe 10, ʻo ka hili pē ko ia pea toki hoko atu leva ki he ngaahi tēpile. Pea ʻoku ʻi ai pē ko ʻetau fānau mo kātaki ʻoku ʻi mui he ʻetau tēpile, ka maʻa e fānau, ko koe ke lava mai mo haʻo longaʻi fānau, kole pē kiate kinautolu ke nau ō mai pē ki heʻetau tēpile ko eni mui ko eni, tēpile ʻa e kau leka. Pea, taimi tatau ko fē ʻetau fakanofonofo, ko ia, ko fē toko ua naʻa ku sio ki ai ʻanenai. ʻIo, ko e kelo ko ena, kelo ena ʻoku hanga fakanofonofo kitautolu ʻi he hoʻatā ni. Ko ia ai, mou meʻa mai. Ko ʻetau maau mālie pē ʻo kakato ʻetau mai. Ko e tēpile ʻe taha ʻoku ʻi ai e foʻi sea ʻe 10. Ka ko e fakaʻamu ange kāinga, ke tau fakakakato pē ʻo fakatatau ki he anga ko ia e fokotuʻutuʻu ʻetau kiʻi polokalama. Ko kitautolu pē, fāmili, maheni, siasi, tautolu pē ʻoku tau ʻi heni, ke tau hanga ʻo fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho. Ko e kakai ʻoku ʻi heni foki, ʻa e loʻo koula ko ia, loʻo koula ko ia ʻo e Funga Fāua. Ke ne hanga ʻo ʻomai ha fasi maʻa kitautolu. Taimi tatau pē ʻoku kei lele pē ʻetau fakanofonofo ʻi he houa ni. Sefo, mālō tukuna foʻi meʻa ia. ʻE fai ʻa ʻetau fakanofonofo. Mālō. ʻo fakaʻofoʻofa ʻo pehē ki he taʻahine ko eni ko e tokoua ʻo kaunanga ko eni. ʻE vili pē ke haʻu ke mou ʻi ai. Taimi tatau pē, ko e fakakamu ke tau kakato mai totoni, ko e polokalama ko e teuteu. ʻA e tau tolu. ʻI he taimi tatau pē, ʻetau fakatopatopa ko ia ʻi he hoʻatā ni, fāmili, pea mo e kāinga kotoa pē ʻoku ʻi heni. ʻOku kei fakatokangaʻi atu pē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi sea ʻoku kei ʻatā. Pea kapau ʻoku ʻi ai ke maʻu haʻo sea, ʻoku ʻi ai hano palopalema ke kau atu ʻo tau atu pea mo e siʻi fofongaʻi faʻē, kae pehē foki ki he siʻi fakatofāfine, fakatokoua. ʻOku ʻi ai mo Tēvita Fakataha, ʻikai ke ʻi ai hano palopalema. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻetau polokalama ko eni kuo teuteu, ko e kiʻi polokalama ʻa ia ʻene fakaʻofoʻofa. Pea mo ʻene toe taimi lelei pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te tau fakavavevave ki ai. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ia ko e fakafiefia, ʻo fakafiefiaʻi ai ʻa e makamae mahuʻinga. Pea taimi tatau pē ʻoku ʻi heni ʻetau laivi, ʻoua te ke fuʻu fiemaʻu ke, taimi ko ē ke meʻa ʻi ho tēpile, fiemaʻu ke ke malimali, ʻoua ʻe fakafulofula. He ko ʻetau laivi ʻoku lolotonga lele pē ʻetau laivi. Telia naʻa ʻalu atu he ope. Pea ʻikai ngata ai ko ʻetau uaine ʻoku ʻi he tēpile, pea pehē foki e vai, pea mo e juice. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi fakamelimeli ai ko e kiʻi foʻi loli sokoleti. ʻEke, ko e tama ko ena ʻoku kiʻi tō lalo suka. Kiʻi topuʻi pē. Kiʻi topapu pē ʻo fakaongo ai. Ko e ngaahi toenga ko ia ʻetau polokalama. Check, check. Check, check. Check, check. Mic check, one, two. Check, check, one, two. Check, check. Check. Happy J Boys. Let's go. Check, check. Check. Check, check. What's up? Let's go. That's what's up. Opa. ʻOku ʻi ai ko e, ʻi he ko e kau pē ke ʻAmelika pē, ʻAmelika ʻi Polo ko e. ʻOku tuku atu e kau fatu ko eni. Kae ʻosi maau e tahi ʻe ia. Ko e, ʻi tuku atu ki he tahi ko eni, ʻi tuku ʻi Polo ia ke ʻi Polo ʻi Polo ai te fakaʻosi ko ena. Pea ko e te maau mālie mai pē, ʻe tau kamata ia. ʻE kau ʻo fakaʻaongaʻi e fasi. ʻE, ʻe ia no mau kau ʻo fakaʻaongaʻi e fasi. Fakahā ia ke fia, ia kai kai ke fia. ʻO mai ko e paka mai le ko e. Pea ʻoku tau ʻe fia, ʻe kai ke kata pē tau fakafefiaʻi, ʻa e hokosia e taʻu ʻa e taha kaunanga ko eni. Ka tau toe fakafefiaʻi ʻi he lava meʻa he ako. Ko e fasi e tiki ʻo. ʻO, ʻe, kiʻi pasipasi ai, kiʻi pasipasi ai. Kiʻi pasipasi, ʻo ia. Pasipasi, ʻo ia. ʻO ia. Let's go. Ko e fai ka mai e mai, kātaki ke mou meʻa kātoa ki ʻolunga, ko e meʻa. Kātaki meʻa kātoa ki ʻolunga. Ke tau talitali ʻa e taʻahine ʻo e ʻaho. Later. Fēfē ke mou kiʻi pasipasi, fēfē ke mou kiʻi pasipasi. Sai, ʻe fakamālie ko eni. Fēfē ke tau toe kiʻi pasipasi, ʻai ha pasipasi leʻo lahi, haleluia ko eni. ʻO ngāue hoʻatā ko eni. Pea, ʻi he faingamālie ko eni, fakahoko atu pē ʻetau polokalama. Te u ʻave faingamālie ko eni kia Kino ke ne ʻomai ʻa e kiʻi lea talitali maʻa kitautolu. Hili pē ko ia pea hokohoko atu pē ʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ni. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Pātele. Fakatapu ki he Taʻahine Pou. Fakatapu eni ki he tokotaha ʻoku ʻoʻona e ʻaho, ʻAkanete Kulimaipau Richard. Fakatapu eni kia ʻAkake, pea mo e Fale Matāpule. Houʻeiki, Sōlona mo e Tulangi, tuku hifo mo manuʻa e ʻaho ni ka mou lava mai ke tau kaungā fiefia fakataha ʻi he ʻaho mahuʻinga ka ko e ʻaho fakakoloa ʻi homau kiʻi fāmili. Fiefia lahi ke talitali kimoutolu ʻa e tafaʻaki kotoa pē ʻo e fāmili tamai, tafaʻaki kotoa pē ʻo e fāmili faʻē, pehē ki he ngaahi kaungā maheni kotoa ʻo ʻAkanete. Pehē kia kimoutolu kotoa pē, mou lava mai he ʻaho ni, Sōlona mo e Tulangi, tau fakatahataha ʻi he malumalu e fale ko eni. Tau fiefia kotoa pē ʻi he ngaahi palani, ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fai ki he motu ka ko hono fakahoko, fakakoloa. ʻIkai ke te u fakalōloa, ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu, kuo lava mai, ʻofa atu ki he taha kotoa pē ʻoku tau fakatahataha ʻi he fale ni. Fiefia malanga, ʻofa atu. Sai, ʻi he faingamālie ko eni ke tau hoko atu ai pē ʻi hono lotuʻi ko ē ʻa e ʻaho, pea ʻoku ou kole pē ki he tangataʻeiki pātele ke fakahoko ai pē ʻa e hokohoko ʻetau polokalama. Mālō. Kole ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻAoniu ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko e Hau Taʻeliliua. Mau ua lolo ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni pea mo e loto fakafetaʻi. Ne u hoko maʻu pē ʻa e kātoangaʻi ʻo e maka maile ʻo e ʻaho fāʻeleʻi. Ke tataki ʻemau tokanga mo ʻemau fakakaukau. Ko e ʻAfiona ʻoku vaka mai mei ai ʻa e moʻui. Ko e tupuʻanga. Pea mo e maʻuʻanga moʻui ʻo e tangata pea mo e fefine. Pea ke fekauʻi mai ho ʻAlo ki māmani, ke ne tupu tangata ʻi homau natula tangata mo vaivai. Kae lava ke fakamāʻoniʻoniʻi ai ʻa e moʻui ʻoku mau ʻinasi ai. ʻOku hoko e ʻaho ko eni ke mau manatua ai e fofonga ʻo e tamai pea mo e faʻē, ʻi heʻena feʻofaʻaki e sākalamēniti toputapu ʻo e nofo mali. Ke na hoko ai ko e kaungā feʻao pea mo e ʻAfiona, ʻi hono lehilehiʻi mo fakatupu mai ʻa e moʻui. ʻA eni ʻoku mau fakatahataha mai ai. Ko e aʻusia moʻui ʻa e ʻofefine ko eni, ʻAkanete Pulimaipau Letcher, ko hono maka maile taʻu 21. ʻOtua Māfimafi, moʻoni e tala ʻa e folofola. ʻOku vēkeveke homau loto he hou ko eni. Ke mau hiva ai e hiva fakafetaʻi ʻo e faʻē, naʻa ke fili ia ʻi heʻene anga fakatōkilalo, ke ne hoko ai ko e faʻē ʻo e fakamoʻui. ʻOku pehē ʻa e loto māfana pea mo e fiefia ʻa e ʻofefine ko eni, ʻi hono fili ia ke ne aʻusia moʻui ʻa hono maka maile taʻu 21 ʻi he hou ko eni. Pea ʻoku ʻikai ngata pē ai e Tamai, ka ʻoku ke ʻoange kiate ia e maama pea mo e poto feʻunga, ke ne lava ai ʻo aʻusia ʻa e tuʻunga fakaako, ʻa ē ʻoku ne fiefia ai he hou ko eni, tokoni ki heʻene moʻui, ʻi heʻene hoko ki he taʻu ʻo e tauʻatāina. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ke hifo mai ho tāpuaki pea ala mai ho nima, fakapulupulu ʻaki ia e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Laumālie ʻoku ʻofa ki he fonu e ʻofa, fonu e houngaʻia, fonu e fakafetaʻi. Pea ke fakalaumaʻuiʻui ai ʻene moʻui, he ko e māmani taʻeʻiloa ʻoku ʻamanaki ke ne aʻusia. Māmani ʻoku fele hono ngaahi melie pea mo hono ngaahi toʻukai ke ne fili mo toli mei ai. Pea ke kei fakamanatu ai pē kiate ia, talatalaifale, faʻē tamai, pea mo e faʻē, ʻa e ongo fāmili. Kae hili ʻo ai hono tutuki mo nonofo ʻene moʻui ʻi he ʻEiki, fakatauange ke ne hoko ai pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona ʻi he lea mo e tōʻonga moʻui. Ke ne fakalāngilangiʻi mo fakavīkiviki ʻa e ʻOtua ʻi hono ngaahi talēniti. ʻOtua, mau fakatahataha mai. Ko e kau fakaafe ʻaho ko eni ke fai tāpuekina kinautolu. ʻA e tāpoʻou, anga kehe. Tau mai mo fāmili he houa ko eni, fāmili tamai, mo fāmili faʻē, ʻo e fefine ko eni fai tāpuekina kinautolu. He ʻaho mau aʻusia. ʻA e kaungā moʻui, he kupu fekauʻaki kotoa pē, maheni, kaungā ako, kaungā feohi he moʻui, ʻa ʻAkanete, ke fai tāpuekina kinautolu he houa ko eni. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, ko e hako ʻeiki ko eni. Fakafofonga mai ʻa e houngaʻia mo e fakafetaʻi fai he fāmili, ʻe fisikituʻa ai ʻenau ʻofa ʻa e ʻofefine ko eni ke fai tāpuekina. Pea mo e meʻaʻofa ʻa e Sālote Mīsini, ʻoange kiate ia. Fakatauange ke fai tāpuekina pea mo e maluʻi ʻa e moʻui ʻa e kākanga ʻi heʻene fai fononga ʻi he moʻui. Kae tataki muʻa ʻene fononga ʻe ho Laumālie. Hifo mai ho Laumālie ke mau fakafetaʻi ai pē ʻa e moʻui, tāpalasia ʻa e māmani ko eni. Ka mo e ngaahi moʻui ko ē ke nau aʻusia e moʻui ka kuo fai tuʻutuʻuni ki ai ʻa e tangata pea mo e fefine. Mau manatua kinautolu. ʻOtua, tuku ā ho Laumālie ke ne fakamuna ʻiate kimautolu ʻa ʻenau fekauʻaki pea mo ʻemau ʻofa. Pea hifo mai ho tāpuaki kia ʻAkaneke, Pulimaipalu Lecha, pea mo Makamaile, taʻu 21, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Sai, fakamālō lahi atu ʻEiki Pātele, ko e lotu ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke u fakaafeʻi heni ʻa Taiana ʻAhokava, ko e ngaahi ko e ouau ko ia ʻa e taukei. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, fāmili, ʻoku ou tui ko e tau kiʻi fakalea pē ʻanenai, ʻikai ke ngata pē heʻetau fakafiefiaʻi ʻa e Makamaile kau ʻataha ʻo ʻAkaneke ʻi he ʻaho ko eni, ka tau toe fakafiefiaʻi foki ʻa e maʻu ko ia hono dipiloma ʻi he Tourism Management. Fēfē ke tau toe kiʻi pasipasi, pasipasi. Ko e tangata ʻi Pātele ka pē ka te koutou kotoa pē fāmili, ʻoku ou tui ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fiefia. Ko ia taha ʻe fiefia. Pea lolotonga ko ia ʻetau talitali ko ia kia Taiana, kātaki ke kole atu pē heni kia Sefa, kiʻi taaʻi mai ange ha kiʻi foʻi fasi. Manatuʻi ko e tuʻu ko eni he taimi ni, ʻoku ou fiemaʻu ke tau fiefia. Kiʻi taaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi, mita nounou, ha foʻi fasi nounou taha ko ena ko e heka. Kiʻi hapoʻi mai lolotonga ko ia ʻoku lava mai ʻe nautolu ko ia ʻo fakahoko ko ia ʻo ouau ko e taukei. ʻO ka hili pē ia, hili pē ko ia ʻe hoko atu leva ki he foaki ko ia ʻo e kī, pea pehē foki ki he lea ʻe fakahoko ia ʻe ʻAkaneke maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ni. Fēfē ke tau toe kiʻi pasipasi, tau kiʻi pasipasi. All right. Thank you. Thank you very much. Ora, sai, kole leva ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho, kātaki ʻo ko e hili pē ko eni ʻo puhi ko e taukei, ʻe hivaʻi mai leva he tau tā meʻa ʻa e happy birthday. Pea hili pē ko ia ʻe foaki leva ʻe Tino ʻa e kī. Pea hili pē ko ia ʻe fakahoko leva ʻa e ouau ko ia ko e keke. Hili pē ko ia, pea fakahoko leva ʻa e ouau ko e keke, pea ʻi ai leva e kiʻi lea makehe pea mei he taʻahine birthday ko ia ʻo e ʻaho ni. Sai, fakamālō ko eni, Tau fakaongoongo pē kiate kinautolu ko ia ʻoku nau tutu ai keke. ʻO ka hili ko ē, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke taʻehiva ha taha. Hiva kātoa, hiva ke leʻo lahi. Hiva ke leʻo lahi. Tuku pē ke mau, ke tau hiva ʻe tautolu, ʻe tuku e konga ʻi loto fekau ai. ʻA Kaneke Tupuhi, Kani Fau, Tupuhi, ka tuku fakaʻosi e hiva. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kaneke. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Kaneke. Make a wish and blow your lovely candles before we finish it. Happy long life. Sai, ʻi he faingamālie ko eni, ʻe tau hoko atu ai pē ʻi hono foaki ko ia ʻa e kī. Pea ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke fakahoko e konga hopo ko eni ʻetau polokalama. Hangē ko ʻeku meaʻi, fāmili, ko e taha eni ʻa e ouau mahuʻinga pea mo fakamāfana foki kiate kitautolu kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni, ko e faingamālie ia ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e tamai kotoa pē. Fēfē ke tau kiʻi pasipasi, pasipasiʻi ʻa e konga mahuʻinga eni ʻo e taha ʻetau polokalama. Foaki ko ia. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long brown hair. And then she asks me, "Do I look alright?" And I say, "Yes, you look wonderful tonight." Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kaneke Tulimaipau Major. ʻI he ʻaho ni, kuo kakato e taʻu ʻe 21 ʻa hono tokangaʻi ka ko hono ʻoʻofaki koe ʻo Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko e ikuna mo e talangofua kuo ke fai, makatuʻunga e fiefia ʻi ho ʻatā ko eni. Kanete, ʻoku ou foaki kiate koe ʻa e kī ʻo e tauʻatāina. Ke ke fai haʻo fili, mo haʻo faʻiteliha. Kae neongo mo e taʻefiemāvae, ʻoku ou foaki kiate koe e kī ʻo e tauʻatāina, fakatauʻatāina ai koe he ʻaho ni. Fakamālō lahi, ko e ʻuhinga ko e talangofua kuo ke fai maʻa kimaua, ka ko e tamai mo e faʻē. Kanete, ʻoku mau ʻofa lahi kiate koe, ka ko e kī ʻo e tauʻatāina ʻoku ou foaki kiate koe ʻi he ʻaho ko eni. Kana ko e pasipasi ʻai ʻo e pasipasi ke leʻo lahi. Sai, e faingamālie ko eni. ʻAlu mai. Tau tomuʻa tuku pē ha fakamālō. Mo fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani. Ko e hā ko e mānava ʻo e moʻui ʻoku ne fakaʻinasi ai kitautolu. ʻO tau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Kimo. Ko e kī kuo ke foaki maʻaku he ʻaho ko eni. Te u toe foaki fakafoki pē kiate koe ke hoko atu hono tauʻi. Ko ia pē, mālō. Kana ke toe pasipasi, ʻai foki e pasipasi ko ē. Fiemaʻu ia ke pasipasi ia ke kai. ʻOku ou tui ko e, hangē ko e ʻoku lave ʻanenai ko e kau eni e ouau mahuʻinga pea fakamāfana foki. Pea hangē pē ko ia ko ē kuo tau aʻusia ʻi he houa ko eni. ʻI he faingamālie ko eni, te u fakaafeʻi leva ʻa Taiana. Kātaki ʻo hoko atu ai pē ki he ouau ko ia ʻetau kehekehe, ʻoku ou tui ko e taha eni e ouau mahuʻinga pea mo ia, ʻiate kitautolu ko ia fāmili. ʻI he houa ko eni, pea toki hoko atu ʻa ʻetau polokalama ʻi he hoʻatā. Kole atu ki he DJ, Sefo, kātaki tukuʻi mai, tukuʻi mai, fiemaʻu ke ngatuʻutuʻu mai e ngaahi fasi he taimi ni. Ko e lolotonga ko ē ʻetau talitali ke fakahoko pē e polokalama mahuʻinga ko eni. Fakamaʻu ʻetau fasi. ʻOku ou tui ko e ʻaho ia ʻo e fiefia. Yeah. Oi, oi. Yeah. faingamālie mai ʻa kimoutolu ko ia, mou fakahoko ʻa e ouau keke. Pea ʻo ka hili ia, te u lolotonga ko ia hono teuteuʻi. Manatuʻi foki hangē ko e lau, ko e ouau eni ia ʻoku kau ko ia he mahuʻinga fau. Fāmili, pea ʻo ka hili eni ʻoku toe ʻi ai pea mo e, ʻoku ʻi ai mo e meʻaʻofa makehe. Ē? Meʻaʻofa makehe ia, ko e kiʻi kā foʻou. Ko e tau kiʻi pasipasi, ko e kiʻi pasipasi ki ai. Kā mamafa, kā vene, kā mamafa taha ʻi Tonga. Nā mo mamafa ʻaupito. ʻO ka hili ko ia e keke, foaki pea mo e kiʻi meʻalele ko eni, pea maʻa e taʻahine hana ko ia e ʻaho. Pea taimi tatau pē ʻo ka hili ia, pea te tau hoko leva ki he taha ʻo ʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ʻetau meʻatokoni. ʻA ia ʻoku ou kole atu au kia Tasi, ke ʻo ka maau mālie pē ʻa e polokalama ʻe ua ko ē ʻo ʻetau polokalama, pea ʻe tāpuaki leva ʻetau meʻatokoni. Kae kehe, ʻoku ou tui ʻoku maau mālie mai ʻa Taiana, ʻe hoko atu ki he ouau ko ia ʻo ʻetau keke. Kole mai pē Sefo kātaki toe tukuʻi mai. Manatuʻi ʻoku fiemaʻu e ngaahi fakakakato polokalama. ʻIo. hūfanga he ngaahi fakatapu kuo takimuʻa ʻaki ʻe he faifekau he ʻaho ni, he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Fāmili, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene ʻomi ʻa e faingamālie maʻa e kaunanga ko eni. Neongo ʻa e taumuʻumu e fononga, faingataʻa pea tuʻupupu hono hala, ka naʻe fakafetaʻi, naʻe ʻikai ko e fāmili, pe ko e maheni, naʻe haofaki mai ai ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Ka fakafetaʻiʻanga ia ʻo e fāmili ni, ko e ʻEiki pē. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia ʻo e ngaahi faʻē kuo tuku mai he ʻaho ni. Pea ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke fai atu ha kiʻi fakakoloa ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ko eni, ko e teunga pea mo e teuteu ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Kātaki pē ko e koloa ʻuluaki, ko e koloa ia ʻa e mehikitanga, ko e ngatu launima, mo e fala uanoa, mo e meʻa hinehina, mo hono kato teu, pea mo e keke. Tumuʻaki ia ʻo e keke, ʻe hiki ia maʻa e mehikitanga ʻo e taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakatulou atu pē, kimuʻa ke hao atu, hangē ko e fakalaulau kuo fai ʻe he faʻē ko eni. Ko e mehikitanga, ko Leini Leisa Halaifonua, ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ʻoku ʻi he fonua muli. ʻA ia ko e hangē ko e fakalea ko eni ʻa e faʻē, ʻoku ʻikai ke ʻi heni e mehikitanga, ʻoku ʻi ai pē, ko e mehikitanga ʻoku toko tolu, ka ʻoku ʻikai ha taha ʻi Tonga ni. ʻA ia ʻoku nau ʻi muli kātoa. Pea ko ia ko e hangē ko e fakalea, ko e tumuʻaki e keke, pea mo e koloa, maʻa Loleini Leisa Halaifonua, Hawaiʻi. Mālō. Mālō. Tau hoko atu ki he keke hono ua. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ʻa e tangataʻeiki faifekau. Pea mo hono keke. Mālō ʻaupito. Fakamolemole atu ē. Ko e koloa hono tolu, ko e koloa ia ʻo e hikiʻanga pē ʻo e taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ʻOku ou fanongo atu, fakamolemole pē ngaahi motuʻa ko eni, mahalo ko e tuku eni mahalo ʻikai ke u laveʻi ka ko e, ʻoku mātolu ko e tuku ka fakaʻoka te te taimi ni. Ka ʻoku pē ke kiʻi toutou atu pē taimi, ko e kau pē taka nau toutou. ʻA ia ko Loleni, pea ʻoku hoko ki ai ko Pōlini. Pōlini Vesia ko e toka ʻAositelēlia ia, ko e hei tau pē ia ko Fana. Pōlini Vesia ko ʻene koloa ia. DJ, hui mai ki fasi. Ko e koloa hono fā, ko ia ko e koloa ia ʻa e tangata ʻi Nuʻusila ia, Malia ʻEmelenisiana ʻAle. ʻIo ko e kau fakataha eni, kau Nuʻusila, kau kite, kau meʻa kotoa mai te tau ʻi he live stream ia ko ē. Mālō DJ. Are you ready? Easy. Let's go. Ko e ngaahi lau te au ko lolotonga fiu te ngaahi folahi ko eni. Ko e kiʻi koloa ko eni ko e fakalaulau noa pē ʻa Kaneti. Mai kui. ʻE kei mai mana vai mo. Au ui e fono muli. Kaneti Puli Maipau. ʻA ia, ʻai mo ke ko tau ko ne a ko ni. Hello, DJ. ʻAo. Ko loto pē ke kiʻi fakamālō atu eni. Ko e kui ko eni ʻa ʻAkanete ko eni, ko e tokoua pē ʻoku kei toe. ʻA ia ko e fineʻeiki pē, pea mo e faʻē ko Hoa, ʻo Faʻaha. Ko e kiʻi koloa ko eni ʻe fakalongolongo pē, ko e kiʻi koloa ia maʻa Kafoʻaki. Kafoʻaki Hafo. Pea ʻoku ʻave ia maʻa Taiana. Koloa ʻa Taiana. Mālō, DJ. Mālō. Ko e fuʻu koloa lahi ʻoku tuku. ʻAi, koloa ke hui ko. Ko e koloa ko ē, ʻoku anga lelei hoʻo ʻai ke foaki ia ko e koloa ia ʻa e fāmili Tamai. Fāmili Tamai ʻoku foaki e koloa ko ē. Pea ʻoku foaki ia maʻa Manatasi Leisure. DJ. Ko e koloa ko eni, ko eni. Ko e koloa ia ʻa e faʻē, faʻē, faʻē. ʻA e koloa ko ē, ʻa ia ʻoku foaki ia maʻa taʻahine ko ʻAilini. DJ, yo. Sai, lelei ke tau toe kiʻi pasipasi, ke ʻai ha pasipasi ki ai. ʻO ka ko e teuteu lahi ʻa e fāmili ke fakakakato ʻa e taha e ngaahi ouau mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Faingamālie ʻi makoni ke te fakalolo ke fakaafeʻi ʻa e faifekau, Manatasi. Ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni, pea tau toki hokohoko atu pē ʻi he houa ʻe 10. Fakamolemole kae tāpuakiʻi e meʻa ʻilo, e kātoanga ʻo e hoʻatā ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e nofoʻanga ko ē ʻo e toʻutangata ki he toʻutangata. Ko e ʻaho ni naʻe puli mei heʻemau vakai. Kae fakafetaʻi mo fokotuʻu ʻe he ʻAfiona ha fuka. Mo mau aʻu mai ki he kelekele ʻo Haʻa Takalaua. Ko e fuka ʻoku vilingia, ko e fuka ia ʻo e ikuna. Ko e fuka ia ʻo e moʻui. Ko e fuka ʻo e fiefia. Ko e fuka ʻo e fakaʻilonga e maama fakaʻatamai. Ko e fuka ia ʻoku hoʻata ai e līʻoa ʻa e fāmili pea mo e kaungā fononga. Mau fakafetaʻi atu he taʻu mālō ʻe 21, ʻa e fononga mai ʻa e ʻofefine ko eni. Naʻa mau fai pē ʻa e tauhi, ka naʻa mau fakaongo pē ki he tauhi lahi ko e ʻAfiona. Ko e hoʻatā ni, moʻoni he tome ʻa e kau fefine pea mei he kauvai ʻo e talaʻofa. Ko e ʻaho ni kuo toʻa pē ʻa Sihova. ʻE ʻOtua, mālō hoʻo tauhi. Mālō e fakaivia ʻa e ongo mātuʻa, fakaivia ʻa e kau taki lotu, ʻa e fāmili, fai pē ʻa e fakalekesi mo e fakaʻānaua, ko e hoʻatā ni, kuo mau mātā tonu ʻa e moana ho kelesi. ʻIsa, pea pehē ko e hala, ke tala ko e nāpalilo kuo hāsino he ʻaho ni. Mau hanga atu mo mau lākai e ngaahi ouau kehekehe. Ko e fakaʻamu ʻa e tamai pea mo e faʻē. ke fakaeʻa ʻa e fiefia ʻo hona loto ʻi he ʻofa kuo fai ʻe he ʻAfiona. Mau hangaʻaki ʻOtua ka kuo ʻi ai ha fatongia kuo ʻikai kakato ki he vakai, ʻEiki, hoʻo kelesi fakakakato. Mau lotu atu ko e meʻatokoni eni, kuo teuteu ʻe Poʻuli, kae ʻumaʻā Niko, ʻo pehē ki he toenga ʻo e fāmili. ʻIlo ai ʻa Pātele, ʻumaʻā e Taʻahine Tāupoʻou, pehē ki he taʻahine ʻo ʻonaʻaho. Pea mau toʻo ʻinasi pē mei ai. Mau lotu atu, foaki mai ha ivi, tufa mai ai ha kelesi, ke mau maʻu ivi ai pē ʻOtua mei he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mau fakakakato e ouau ʻo e ʻaho ni. Fai ai pē fakalāngilangi ʻo e ʻAfiona. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Sai, fakamālō atu ko e lotu tāpuaki ʻo e meʻatokoni ʻo e ʻaho ni. ʻE anga pehē ni leva ʻetau, ko e tuʻu ko eni kuo ʻosi maʻu ʻetau meʻatokoni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e kau fefine ʻoku nau tokangaʻi atu ʻetau ngaahi fānau. ʻI he fēfē ke kamata atu pē ʻa e tēpile ko eni ʻoku ofi ko ia ko ē ʻi heʻetau meʻatokoni. Ko e hangē ko e lau, ko e anga pē eni ʻa e fakahoko, ko e koloa pē ʻetau ʻa e faingofua. Pea ko e vave ange ko ē, ko hoʻo meʻa atu pē maʻu meʻatokoni pea ke foki mai. ʻIo meʻa. ʻE fai mai ko eni ko e pē ka se ke tātā mai pē ha ngaahi fasi. ʻO ka hili pē tēpile ʻe tolu ko eni, hoko mai ʻa e ngaahi tēpile ko eni, hokohoko atu ai pē, ʻo aʻu ki he tau tolu taha ko ia ki tahi. ʻO ia ai kau fefine, kau tangata. Maʻu pē ka ko ʻetau meʻatokoni kuo maʻu. Tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e tēpile toko ē, ko e fai ko eni, ko e maʻu pē ko e haʻu ʻi vai. ʻOua te mou toe fakamāmā, te ia ka toe ui ʻe au. Ka ʻoku tēpile kehe. Kole ke kau tangata kāpea tuku ʻi mai, mai fasi. ʻE maʻu māmālie atu. Taimi tatau pē ʻoku teuteu mai foki ha tauʻolunga. ʻOua. ʻOku teuteu mai he taʻahine pese ko e ʻaho. ʻE, pese ko e ʻaho. Let's go, let's go. Siutie. Sai, ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou tui ʻoku tau meimei kakato, ē, hangē ko e lau, ko e fakaʻamu, ko e fakaʻamu ke tau aʻu kātoa pē ki heʻetau meʻatokoni, hangē ko e lau ko e teuteu ke fakahoko ʻoku hulu. Pea ʻoku ou tui ko e tokotaha kotoa pē te ke lava pē ki hau tuʻo ua, tuʻo tolu. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻetau vahevahe, pea tau lave kotoa ʻi he teuteu fakahoko e fāmili ko ia Mete, ʻuhinga kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Taimi tatau pē ʻoku tuku atu pē, tau pē, kole pē kia Siosefa ko e ʻomai pē ha kiʻi foʻi fasi fakaʻosi. Koloa ke aʻu kotoa, aʻu kotoa kitautolu ko ia ʻoku tau kei ʻi he laine, ʻi heʻetau ngaahi tēpile kehekehe pē ʻoku tau ʻi ai, pea kuo maau mālie mai ʻa e taʻahine birthday ʻo e ʻaho, ke ʻomai ha tauʻolunga maʻa kitautolu. Ko ia ai ʻoku ou kole fakamolemole atu pē, tangataʻeiki pātele, kae pehē kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi kau fakaafe, pehē ki he fāmili hono kotoa. Hangē ko e lau, ʻi he kamataʻanga naʻa ku ʻomai ke tau fakavavevave tautolu, ko e meʻa mahuʻinga ʻetau ʻi heni, ʻo tau fakafiefiaʻi ʻa e makamaile mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ia ai kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fuʻu fakavavevave koe ki ai, pea ke lava pē koe ʻo maʻu, ʻo ngā talitali pē hena. He ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻi heni, ʻofa mai ʻoua te tau fakavavevave. He ko e ʻaho ni ia, ko ʻetau fakafiefiaʻi ʻaho. Pea mou meʻa mai ki he kau fefine teuteu fakaʻofoʻofa langi ni hina ko eni, mou kiʻi meʻa mai ange ki ai. Ko e kau fefine eni ko ʻetau mai, ko e fie kaungā fakafiefiaʻi, ko e fanga kiʻi kaungāmeʻa pē eni ʻo Nete. Pea pehē foki ki he kaungā ako, hangē ko e lau, ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho. Tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Pea tau tuku mai pē ha foʻi fasi. e lau ko e tuku eni tau kiʻi tulituli atu ki heʻetau taimi ʻi he faingamālie ko ē. ʻOku ou tui ko e taha eni e faingamālie ʻoku ʻikai ke tau kei faʻa tatali ki ai ke fakahoko he taʻahine ʻo e ʻaho ni ʻetau ʻolunga. Fēfē ke tau kiʻi pasipasi, ʻa kiʻi pasipasi, ʻa kiʻi pasipasi ki ai. ʻO ia ai, ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou tui kuo maau mālie mai ʻa ʻetau tafaʻaki fakameʻalea. Pea ʻo ka hili ʻetau ʻolunga ko eni, te u ʻoatu ai pē ʻetau polokalama. ʻO ka hili ʻetau ʻolunga ko eni, ʻi ai e lea ʻe ua. Lea pē mei he faʻahi tamai, pea mo e lea pē mei he faʻahi faʻē. ʻO ka hili e lea ʻe ua ko eni, pea ko koe pē, ko koe ke teuteu mai e lea ko eni, ko e lea, ko e hangē ko e lau. Tau pē ki he poini, pea tau tulituli pē. ʻO ka hili e lea ʻe ua ko eni, pea ʻe maau mai leva ʻemai heʻetau ʻolunga. Kole ko koe ki heʻetau ʻolunga ʻi he ʻaho ni. Ka tau kiʻi pasipasi mai, ka tau kiʻi pasipasi. Pasipasi mai. ʻAmanele Leita, ʻe ō mai, mai te tau heʻetau ʻolunga ʻi he houa ko eni. Pea ko koe ko ena ʻoku ke maau. Maau pē koe mo hoʻo tau ʻolunga mo fola haka, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ke toe ofi holo ʻi muʻa. Fanongo lelei, ʻi ai e faʻahi ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ke tau ʻolunga, kiʻi kātaki toe. Pasipasi mai, toe pasipasi mai, kuo maau mālie. Hai pē fei ʻo e ʻaho ni, ka ko e tau ʻolunga. Sai. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke fakamolemole pē ʻa moʻui ki hono fāsi, ulo ʻasi ai ʻi ngaahi fokai tamai, ka vai, ka vai, ʻoatu ai ʻe koe. Muʻa ke fakakakato ki fatakia. Pea hangē ko e fakatalanoa pē kamataʻanga, ko e kotoa e fakahikitanga ʻo e kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Ka ko e ʻaho ni, ʻi ai ʻa Malaki Melie. Ko e tekiteki ʻo ʻAkanete, ʻe pehē ki he tuʻunga ʻoku foaki ia mai. Fānau ʻa ʻAnasisi Fonua. Pea mole ke mamaʻo pē koā. Pea neongo ko e fefine ko eni kuo ne mamaʻo atu, ʻoku ʻi ai e manatu ofi. Ko e ui ko e tokotaha ko eni ko e tehina e fineʻeiki ʻa e koutou hono ka ke moʻui ai. Ka ʻoku loto pē ke ʻoatu pē ki kuikuitua. Siʻi tokotaha ko eni neongo kuo mamaʻo atu ʻa e faʻē ko ē. Ka ko e faʻē naʻe tōʻonga pē mei he kamataʻanga ʻema kiʻi fāmili, he ʻema kiʻi fānau. Naʻe hoko ko eni ki fia. Naʻe hoko ko eni mole atu. Ka ko e kiʻi fakalaulau noa pē ʻaho ko eni. ʻA e siʻi tuʻunga, pea mo e tekiteki ʻo ʻAkanete. Tuku ke fai ʻa e fakalaulau noa mei he faʻē ko ē. Pea pehē ki he fānau ʻa ʻAnasisi Fonua. Lele malanga, tuʻa pā. Tonga. Ka naʻa ko e kiʻi pasipasi ki ai. Sai, ʻi he faingamālie ko eni, ʻikai ke tau toe fakalōloa, ʻoku maʻu mālie mai ʻa e lea pea mei he tafaʻaki ko ia ʻa e tamai. Pea ʻo hili ia ʻoku ou kole atu pea mei he tafaʻaki ʻa e faʻē, teuteu mai mo hono lea, pea teuteu mai mo ʻetau ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho ni, ʻa e ngaahi tauʻolunga. Pasi. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Tuʻi ʻo Tonga. Mālie. Kole atu ha nofoa ke fakamalumalu atu he tala kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā ke fakakakato atu ʻa e talanoa fiefia. Fakafofonga atu ʻa Makakoloa he lotu. Kae kātoa atu fasi mo e afi. Fiefia ʻo e efiafi ni. Kau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e tofa hala mālie kuo ne fai. Kau aʻusia ʻa e ʻaho ni mo hono ngaahi fakafiefia, mo hono ngaahi fakameʻite, mo hono fakamāʻopoʻopo. Ko e talanoa ia ka mei he loto fale ʻo Fongoloa mo e Vai. Naʻe teʻeki ai ha taimi naʻe taumatala pe fonohifo ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi ki he kaunanga ko ē. Ka ke, te ke vakavakai pē koe he kāinga ʻo kino, ʻoku kehekehe pē meʻa hono kotoa. Ko e afe mai ʻa e motuʻa muli ko eni ki Tonga ni. Lele mai fakamafola lotu ʻa e tākete ʻo aʻu mai he ngāue fakamafola lotu ʻa e Siasi Katolika ki Haʻamoa. Pea fekauʻi ai ʻema kui mo Kino ke haʻu ʻo vakai ʻa Pātele ki Haʻamoa. Ne haʻu e tangataʻeiki ni ʻo meʻite e fale houʻeiki Haʻamoa, hono nima meʻaʻa, pea ʻoange ai hono hoa. ʻO liliu kakai Haʻamoa ai pē ʻa e motuʻa ʻIulope ko ē. Ko e taimi naʻe mālohi ai e ʻEmipaea Tonga, pea ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻuluaki fā, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻa e ʻafioʻanga. ʻO mo e fuʻu toa ko Hangai Tokelau, naʻe ʻasi ai ʻa e nima meʻaʻa ʻo e motuʻa taʻeʻiloa ko ē. Ko ia, naʻe tuʻutuʻuni ke na hiki fonua pea mei Haʻamoa ki Tonga ni ʻo fai fatongia ai. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga ʻiate kimautolu, fanga mokopuna moʻoni pē ia ʻo Noa. Ko e haʻamala mo e kili, ko ʻenau peni pē mo ʻenau pepa. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻiate kimautolu, ʻoku hā ia ʻi he laine ko ē, ʻoku ʻi ai ʻa Pātele pea mo e motuʻa ni, naʻe lele mai kimautolu ki he Pasifiki ko e fakamafola lotu. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e niʻihi, ʻoku teʻeki ai ke ʻasi ʻa e kiʻi anga ko ia anga kehe. ʻOku ʻi ai pē mo homau konga pea mei he ʻAfilika, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa ʻasi ʻi he efiafi ni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fakatahataha ai ʻa e fāmili, pea ʻoku ʻikai ke mahino pe te mau Tonga koā, pe te mau ʻunu ki Haʻamoa, pe tahataha atu. Ka ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa ko ē ʻemau tutupu hake ʻi Fongoloa. Ko e meʻa ia naʻa mau talanoaʻi, ko ʻetau fanga kui, ne ʻā ki tuʻa pē. Neongo ʻenau toulekeleka, ʻo fononga ki he Tūlelesi. Ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, meʻa tonu he kapate. Ko e ola ʻi he lotu. Mo fakafetaʻi. Ko e tāpuaki ko ē fakalangi. Mo fakaʻinasi ʻaki ʻa e fāmili tuʻa ko eni, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻi he fānau ʻe nima vale, he kili mo e hā. Ka ko ʻene hiki pē ko ē mei he kili ki he hā malanga, ke talangofua kakato ke anga. Mahalo, ʻoku ke meaʻi pē koe heni, ʻoku kui meʻa eni. Kae lele holo ho mataʻu ke fai e meʻa hono kotoa. Ko e onopōni ia ko ē ʻo e kili mo e hā malanga. Ka ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Naʻe ʻikai ha lavelave ʻiloa ʻe aʻusia he kaunanga ko eni ʻo fakamaileua, pea taulua, pea fakalangi ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻO fakakakato ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua. Pea fakaʻilongaʻi ai pea mo e maama, ko e sitaina ko e huelo fakalangi, ko e fakatalēniti ʻa e kaunanga ko ē. Puleka. Tuku pē ke u fakafofonga atu ʻa e ngaahi tamai, ʻa e ʻuluaki, ko e talamonū ki he koloa. Koeʻuhi ko e aʻusia ʻa e makamai mahuʻinga ko ē. Hono ua, ʻe fakamālō atu he talangofua kuo fai. Ko e ʻaho ni, ʻe fakalāngilangiʻi ai ʻo fai. ʻI he mahino, naʻa ku tuitala, ʻi he mahino, ko e fakalekesi naʻe tonu. ʻE toe ʻikai ke fai ha, ʻe tau ke loto. Ko e akonaki ʻe ʻoatu he tama ʻi he ʻaho ni. ʻOua te ke māvae mo e akonaki naʻa na moaʻi ʻe koe. Ko e ngaahi fefine he ʻaho ni, ko e ngaahi fefine pē ʻo aʻu ki he fē feituʻu te ke fononga. Naʻe lele ko e fakataulama fai MC. Naʻe fakafofonga pē ʻa Pouli. Mai fakatamai. Pehē ke fakatokangaʻi. ʻA e fakamolemole lahi atu kiate kimoutolu kāinga ʻoku tau lōnoki he fale ni. ʻE fakaʻosi ʻo nounou ʻa e teuteu ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai feʻunga pea mo hoʻo ʻamanaki ko e ngataʻanga ia ʻa e nima masiva ko ē. Tuku ki he ʻEiki Māfimafi, hangē ko e lotu ne fai ʻe Pātele. Toki fakakakato mei heʻene kalāsia ʻa e kakato ʻo e ouau ko ē. Tuʻa ʻofa. Kai, fakamālō. Kātaki pē fakalōloa. ʻOku fakafiefia mātasi ʻeni ke foaki atu muʻa e kī ko e ʻuhinga ko e kī, ko e kiʻi meʻaʻofa. Kiʻi meʻaʻofa pē ko e kiʻi meʻalele ʻa ʻAnalete, kiʻi mai pau. ʻA ia ʻoku ʻi tuʻa pē, kapau ʻe lava e polokalama ʻe, ka ʻe lava ʻe Pātele pea ke tāpuaki e kiʻi meʻalele. Ka ʻoku tau pē ko ē. ʻAnalete, kātaki pē ke foaki atu e kī ko ē. Ko e meʻaʻofa ʻa e Tonga, Tonga te ka ni fiku. Te le la, ko ha. Mālō, te le la. Ko e meʻa kuo ʻosi maʻu mālie mai ʻa e fakafofonga pea mei he fāmili ko ia ʻa e siʻi faʻē ko ia ʻa ʻAnalete. ou tui ko e sai eni ʻoku maau ke fakahoko e lea. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u fakatulou atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻi ai e malu ʻetau moʻui, pea tau aʻusia ai e ʻaho fakakoloa ko eni. Tapu ki he tangataʻeiki pātele, ʻa e tau foʻou, pehē ki he kāingaʻeiki, ko ʻAkanete Lekisa, ʻi he ʻaho ko eni ʻoku tau fakatātā mai ki ai. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā muʻa ki he motuʻa ko eni ke u talangofua ʻi he fekau fakatuʻupakē ʻoku fakahoko mai ʻanenai ke fakahoko e houa ko eni. ʻOku ou fakakaukau ki he talanoa ko eni naʻe fai ʻe he makakoloa he lotu. Naʻe lele mai ko e fakamafola lotu ʻi Tonga ni. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ai. Ko e ʻuhinga ko ē ʻo e anga kehe, ko e anga kehe pē naʻe lotu fakamuimuitaha ʻi Tonga ni. Ka ko e taimi ko ē naʻe tafoki e anga kehe ʻo lotu, naʻe fai e anga kehe ʻo anga kehe ange ʻa ʻene moʻui fakalotu. ʻOku ou fiefia ia he ʻaho ko eni. ʻI ai pē kiʻi kaveinga lea ʻoku ou loto ke fai ʻaki e fakakaukau he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi foʻi lea ʻoku ou fakafanongo maʻu pē ai ʻi he letiō, pea ʻi heʻeku aʻu mai ko ē ki heni, ʻoku ou fakakaukau ʻoku hangē tofu pē ʻa e vaka ko eni ʻoku tau heka ai, mo tau folau ʻi tahi. ʻOku tātātaha ke maʻu ʻa e location ko eni ʻi Tonga ni. Ko e fakakaukau ko ē kaveinga lea ʻoku pehē, tākanga taha ʻetau fohe. Ko e tākanga taha ʻetau fohe, ko e lea ko eni ko e maʻu pē mei tahi. ʻI he taimi ko ē ʻo e folau kalia, ʻoku pehē naʻe konga tolu ʻa e folau kalia. Ko e ʻuluaki konga, ko e tokotaha naʻe taumuʻa, naʻa ne hanga ʻo tā pē ʻa e kiʻi lali pe ko e kiʻi nafa. Ko hono ʻuhinga ke fakatonu ki ai ʻa e kau ʻaʻalo ko ē ʻi he vaka. Ko e konga hono ua, ko kinautolu ʻoku fai e ʻalofi ʻo e vaka. Ko e konga tolu, ko e ʻeiki ʻo e vaka. Ko e tokotaha ko ē ʻoku nofo ʻi he fohe ʻuli. Pea ko e lea ia pea mei he kakai ko ē ʻoku nau mamata ki he ʻaʻalo ko ē ʻo e vaka, ʻi heʻenau fakaʻofoʻofaʻia, ʻi heʻenau sio ki he vaka, ʻoku taha ʻa e fohe. Pea pehē leva ʻa e talanoa ia ko ia, tākanga ʻenau fohe. Ko e lea tākanga taha ʻetau fohe, ko e lea ia pea mei loto vaka, pea mei he kau folau ko ē ʻi he vaka. Ko e ʻuhinga ko e fakakaukau ʻoku fakatonu ʻa e kau ʻaʻalo ki he kiʻi nafa pe ko e kiʻi lali ko ē ʻoku tā pea mei muʻa. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ui ko e tā tuli, tā tuli tā. Ko hono ʻuhinga, kapau ʻe ʻalo toka ʻa e kau ʻaʻalo, ʻe māmālie leva ʻa e tā. Pea kapau ʻe ʻalo pē ʻi ʻolunga ʻo vave, ʻe vave leva hiki ʻa e tā. Ko e fatongia ia ʻo e ʻeiki vaka, ko ʻene hanga ʻo tauhi ʻa e vaka, kapau ʻoku toka tāmaki ʻa e tahi, ke lava pē ʻa e vaka ʻo folaua ʻa e foʻi peau ʻuluaki, pea hili ai he peau hono ua, pea maʻu he kau folau ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻE ʻAkanete, Ko e fakakaukau ko ē ʻo e ʻaho ko eni, kuo foaki atu kiate koe ʻa e kī ʻo e tauʻatāina ʻi hoʻo aʻusia ho taʻu 21. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ke lavaʻi ʻa e tipiloma ʻo e ako ki he malaʻe ko ia fakakaukau ki he takimamata. ʻOku fakamālō lahi atu ai. Ka ko eni, ko e tākanga taha ʻetau fohe, hangē pē ko e fakakaukau naʻe lea ʻaki ʻe Kino, ʻoku ke kei fanongo pē ki he lea ʻa e tamai pea mo e faʻē. Ko e makakoloa mahuʻinga ia ʻa e taimi ʻo e fakalekesi. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻAnete, ʻoku tau fili ko e ʻeikivaka ko ē ki heʻetau folau, ʻoku taha pē ʻa e ʻeikivaka te ne haofakiʻi hoʻo moʻui ʻi he taimi faingataʻa, tui falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau fonua ʻa e fononga ʻoku ke fai. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ai ʻa e fakamālō tuʻa ko eni pea mei he siʻi kāinga ʻo ʻEma, fakafofongaʻi atu ʻa Kafoatu, neongo ʻoku ʻikai te ne ʻi heni. Ka ʻoku ne kei laumālie lelei pē, ʻoku ne ʻi he vaha noa. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi tānga pea mei ʻUiha ʻoku pehē, te u lepa hē kau foki, he ʻoku siʻi e taimi, kapau te u sani pea mou viki. Ka ʻoku ou tuku atu pē, makakoloa he lotu, ke ke kitekite fakakonisēnisi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ko eni. Tauange pea mo e ʻOtua ke ne fai tāpuekina atu kiate kimoutolu he tuku homou taimi, ka mou lava mai he ʻaho ko eni, ke tau fakahoungaʻi ʻa e ʻofa hū mataniu ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tuʻa ʻofa atu. Kātaki ʻo toe pasipasiʻi mai Saia ka mo e lea ko ia pea mei he fakafofongaʻi mai ʻa e faʻē. ʻI he faingamālie ko eni te u Ko e tuʻu ko eni te tau hoko atu ki heʻetau ngaahi tauʻolunga. Pea ko e Ko e pē ka Sela, Sela kātaki ʻo meʻa mai ʻo fakalea e tauʻolunga ko eni. Pea kapau ʻoku kei ʻi ai ha lea, mou teuteu mai pē, ʻikai ke fiemaʻu ke, ē? Ko koe ʻoku ʻi ai haʻo lea kātaki pē ʻo kiʻi fakahokohoko mai pē, tautautefito ki he ngaahi tauʻolunga, fiemaʻu ʻaupito ke ke ofi mai, ka fakakone MC. Kātaki ʻo pasipasi mai Sela. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi haofaki ʻe kātoanga ni kae hao atu muʻa e tuʻunga finemātuʻa ni mei he peau maʻa fakaala. Ko e fakamahino te mau fakahoko ʻi he uati ko e Kae fakaloʻoʻanga ena ʻa Kaneti. Mau kole pē ʻa Kaneti, kātaki ʻo meʻa mai ʻo hoi ʻa muʻa e tekiteki. Pea pehē ki he kiʻi tuʻunga ʻo e taʻahine ko ʻEma, ʻe Valeka. Foaki pē ia ki he taʻahine tekiteki. Kātaki ʻo toe pasipasi, toe pasipasi mai. Ē? Toe pasipasi, toe pasipasi, toe pasipasi. Fiemaʻu ke mou iviivi, tokoni na mou maʻu pē tokoni. Mou pasi, fiemaʻu ke. Teuteu. Pulou. Maʻu pē Sefo Matuku mai Fasaulu. Kātaki ʻo toe pasipasi mai, toe pasipasi mai. Ko e foʻi fasi. Ko e funga laulea. Kole atu kia Sefo ke teuteu mai ange funga laulea. Pea kole atu ki he fakaleaʻi atu e saia. Ke mahuʻinga mālie kiate kimoutolu ko ia ʻoku mou ʻi heni. ʻA e ʻuhinga ʻetau ō mai. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē ke, ko e tālunga ko eni, ko e tālunga ia ʻa e fanga tokoua, fanga taʻokete, fanga tehina ʻo e faʻē ko ia ʻa e taʻahine birthday ʻi he ʻaho ko eni. ʻA ia ʻoku ou kole atu kia ʻAna, fakamolemole, ka ke meʻa ange muʻa ki muʻa, ʻoku ou kole atu ki he taʻahine ʻo e ʻaho, ʻAkanete Lecha, fakamolemole, ka ke meʻa mai muʻa ʻo fakamonū ange e tekiteki ʻetau ʻolunga ʻaho ko eni, kae ʻatā e fanga, kae fai ha fiefia. Kātaki ʻai ha pasipasi, kiʻi toe pasipasi ki ai, ʻai ke fiemaʻu ke hokohoko pasipasi. Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi taʻahine ʻetau ʻulungaanga ko eni, ko e kiʻi taʻahine ia ko e haʻu ia mei he funga laulea. Ka ʻoku fiefia pē ia ke haʻu ʻo fakafofonga mai, fakataha mai mo ʻAkanete, he ko e kaungāʻapi pē ʻo ʻAnahulu. Pea ʻoku mau fiefia lahi ʻaupito, ʻe kāinga ʻeiki ʻo Kino, pehē ki he siʻi kāinga ʻo ʻAkanete he ʻaho ko eni, ke mau kaungākau fakataha pea mo kimoutolu, tātanga ʻetau fohe, ʻi he fiefia, ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakaʻinasi ʻaki ʻa ʻAkanete ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia te mou toki fanongo pē ki he talanoa ʻo e hiva ko eni. Mahalo pē naʻe ʻi ai ha taha ʻoku nofo pē ʻo ʻofa ki hono ʻofaʻanga. Hangē pē ko e fakakaukau ko ia ʻoku fai ʻe ʻAkanete. Ko e ʻaho fakafiefia foki eni. ʻIkai ke fanongo au ia kia ʻAkanete ʻoku ʻi ai hano kaumeʻa he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, kei loto pē ʻa ʻAkanete ke nofo pē ia ʻo tākanga taha pē, pea mo ʻene tamai, pea mo ʻene faʻē ʻi he fononga ʻoku tau fai. Ko ia ʻoku ou kole atu, fakamolemole, DJ, kae taaʻi mai muʻa e funga laulea, ke fai ai ʻa e fiefia ʻo e ʻaho. Mālō. Kole atu, kāinga kotoa pē ʻo Angakehe ki heni, ʻo meʻa mai. Fakatulou atu. Ngaahi tā fakapapau kotoa pē ʻoku fakahoko. ʻOku fakatapu atu ki Haʻaloa, Pātele mo Pātele Taʻo. Pehē foki ki he moto kotoa pē, siʻi fakatamai, faʻē taukei mei he ʻaho mahuʻinga ko ē. Kau fiefia ʻi he houa ko ē, ngā ko e Faleatama, ʻaho ne fai fakamuʻa ko e hokosia. ʻOku fakamālō kia Kino pehē foki kia ʻEma, ko e ngaahi taimi fānau lelei. Kau houngaʻia, fakamālō kia ʻAkanete. Ko e ngaahi siʻi feinga lava ke fakahoko. ʻE aʻusia ai ʻa e tuʻunga ako ke lava ke ne maʻu, mei he foki hoko hono taʻu 22. 21. Fakamolemole pē he maumau polokalama ʻa e ʻaho. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo langaki ʻa e manatu, ʻa e manatu. ʻAi ʻa mama. ʻA e manatu fakafiefia. Manatu ki he faʻē ko ʻAna Tufuisisi. ʻOku fakamālō ki he ngā ako siʻi hanga fakamanatu ʻemau faʻē. Tau fiefia ʻo ka fai e manatu kia Siope. Fai e manatu kia Seika. Fai e manatu kia Paea. ʻAho ni fai e manatu kia Soanesisi. Fai e manatu kia Peaki. Ko e niʻihi kotoa pē kuo nau fononga atu ki he tafaʻaki ʻe taha. ʻE vei. Ko e kiʻi tuʻunga kana ko eni ʻoku tuʻu tekiteki mai tafaʻaki ko ē, ko e kiʻi ʻuhiki ē. Silia, ko e mokopuna ia ʻo ʻAnasisi. Kole pē, Nete, ke ke haʻu muʻa, fakamolemole pē ʻo kiʻi hui ʻa e pale ʻo e mokopuna ko ē. Pea ia meʻa maʻu. Ponga pē. Tuʻunga ko ē. Ngaahi manatu melie ʻoku tau maʻu, ʻe siʻi kuo nau mole atu. Ka ʻoku ou fakaafeʻi ai e kau muli ko ē, tafaʻaki ko ē ki tahi. Ko hoʻomou taimi eni ki he tālunga ko eni. Ka ko e hā ha kiʻi meʻa ʻe fakatotoe hena mo mai ʻo lī he tālunga ko eni. Mālō e ako, mālō e tauhi fānau, ka tau talamonū atu ē. Ko e hā e kiʻi meʻa maʻu ko ena ke hoko atu ai hoʻo fononga, tuʻa ʻofa atu. Tā mai fasi kana. Kai. Toe pasipasi, ʻai ha pasipasi, toe pasipasi ki ai. Ko ia. Kātaki ʻoku kole pē pasipasi, pea pasipasi ʻoku toka lai ke tau lea, ē. Kātaki ʻoku kiʻi pasipasi, pasipasi ki ai. Ko ia, ko ia. Sai, ko e maʻu ko ē ha kau tauʻolunga ʻe tolu nai pe fā, hangē ko e lau, ko e fiemaʻu ke kakato ʻetau ngaahi fakafiefia, ka tau hoko eni ki heʻetau maʻu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he tangataʻeiki pātele, pehē ki he taʻahine taupou. ʻAi fakatapu mavahe kia Nete ko e taʻahine ʻo e ʻaho. Fakatapu eni kia Anake, mo e ʻOtu Haʻapai. Hangē ko e lave ko ē ʻanenai ʻa Samuela, kau eni he maumau polokalama. Ko e fiefia pē mo e māfana, ka u ongoʻi ʻeku nofo noa, kuo pau ke tuʻu. ʻOatu pē ʻo fāmili ʻo tafaʻaki, ke mou laveʻi ko e hā e ʻuhinga e tuʻu e kiʻi tangataʻeiki ko eni ʻo fai e lea ko ē ʻi ʻOua ni. Ko au, ʻoku haʻu mei he fāmili ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnete ki heʻene kui ua. Kui ua. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e faʻē, ʻa e faʻē ʻa Kino. Ko ia ʻoku ou haʻu mei ai, ko ia ʻoku ʻi heni makatuʻunga ai, ʻoku ʻi heni nei ʻa e taʻahine taupou. Pea ko hono ʻai mahino, mei he kui ʻa Kino ʻa Mele, ko e haʻu mei he Haʻa Manukeu. Ko ia eni ʻoku ou fakafofonga atu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou ongoʻi pē, neongo e maumau polokalama, ka ʻoku ou fiefia. ʻAkanete, fiefia e motuʻa ni he houa ko eni. Hangē ko e ngaahi lave, e ngaahi lea ʻanenai. Lea he folofola, tangataʻeiki pātele, lea anga kehe, tafaʻaki e fonua, lea malitahi, ʻi he tafaʻaki e tauhi. Ko e lea e motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke poto he lea, ko e fiefia pē, pea e lea e motuʻa ni, ʻi he tafaʻaki fakasōsiale. Pea ko ia ʻAnete, ʻuhinga ia e lea ʻo e efiafi ni. Ko e nofo fakakaukau ko e poini ʻoku ua pē. Ko e fakaʻosi ako, mo e fakafiefia e taʻu 21, ko e Talangofua. ʻUluaki ʻAnete, fakamālō kiate koe, hoʻo ako. Lava ke maʻu e fakaʻilonga, ko e tipiloma ʻi Tafaʻaki Takimamata. Pea mou ʻilo pē kāinga Tafaʻaki Takimamata, ko e kakai fefine, hoihoifua, ke nau ngāue he tafaʻaki kotoa pē. Hangē ko ʻeku lave ʻi he efiafi ni, hono kaungā ako mo ʻenau teunga, mo ʻenau talavou. Nete, feʻunga pē hoʻo fili ki he tafaʻaki ko ia, feʻunga mo e talavou. Ka ko ia ʻoku ou ʻofa lahi ange ko ē Nete, ʻi he ako mālohi kuo lava ʻo maʻu ho tuʻunga fakaako ko eni. Ko hono ua, kuo ne aʻusia hono taʻu 21. Nete, fakamālō kiate koe hoʻo talangofua kia Kino mo ʻEma, lava ke aʻusia ai e ʻaho ko ē. Ka ʻoku fiefia kotoa e ngaahi fāmili, kātoa pē ki he fonua, kae meʻa mai ʻosi fiefia tangataʻeiki pātele. Hoʻo talangofua, neongo kuo foaki atu ʻe Kino ʻa e kī kiate koe, pea ke toe fakafoki, ke kei leʻo pē ʻo Kino ke ke fakaongo. ʻEma, fakamālō atu kiate koe, tauhi tama, hoʻo ʻofa, ʻo aʻusia mai ki he efiafi ko eni. Ko e ngaahi ʻaho ni foki ʻoku palopalema ʻa e fonua mo e māmani ko eni. ʻA e fili. Nete, hangē ko e lave anga kehe ʻanenai. Teʻeki ke fanongo ia ʻoku ʻi ai haʻo kaumeʻa. ʻOku lele hake ʻo fakakaukau Nete. Kapau ke fili mo Kasio ʻo ke lave anga kehe. Ko Fāhefa ena ʻoku fakaongo mai. Ka meʻa lahi te. Kapau ko Kasio ia, ko ia, pea ke fili. Pea kapau ko e ʻikai, ko Kamelaite. Sio ko hoto kolo ni nai tau pō ko eni. Fili he tafaʻaki ko ia. Fili ai. Pea kapau ʻikai ka hoko ko Kasio ia, ka ʻoku te fakakaukau ke fakaemāmani ko eni. ʻOfa mai Nete. ʻOua naʻa ke tui kia Kino mo ʻEma ke na fili haʻo fiemaʻu mo haʻo mali ʻi he māmani ko eni. Ko e palopalema ʻi he māmani ko eni. Naʻa nofo ʻa Mami ʻo pehē ʻa Nete, ʻalu pē ʻo fili ha tokotaha tipiloma. Nene, fili pē ha taha ʻoku poto. Patekino, ʻalu ʻo fili tokotaha ko ē ʻoku ngāue ko ē. ʻOfa mai, fili pē ko ē nene ʻo fakakaukau lelei. Ko koe pē te ke ʻofa ʻo kapau heʻikai te ke lava ʻo toʻo e ongo kāsia ʻe ua ko ē ʻoku ʻoatu. Ka ko e nene ʻoku ou fie meʻa mai, fakafofonga atu e fāmili ko eni. Neongo ʻoku ou tuʻa ʻa Kino, toe tuʻa ki he taʻahine Taufoʻou, ki he taʻahine Taufoʻou, ki he taʻahine ʻoku tuʻu fili ko eni. Ka ʻoku ou fiefia ʻi he efiafi ko eni, ke fakafiefia koe, ʻe Nene. ʻOku ou manatuʻi ʻoku ou sio ki he tēpile ko eni, ʻoku ʻi heni e tuʻu fili ʻa Katinai. Ko e pātele, kapau faingataʻa haʻo feinga ke kamela ʻi te fai Taufoʻou. Feinga mai ʻoku ʻi ai Katinai ko e toua. Te u lava kole ke fakaʻau koe ki ai. Ka ko e anga pē e tokoni mei he motuʻa ni. Ka ko e efiafi ni kole atu taʻahine Taufoʻou. Neongo ʻeku tuʻa kiate koe, ʻoku ou kole atu, fakamolemole ʻo meʻa mai, ʻai haʻaku foʻi tauʻolunga. Ko e hā e meʻa ʻe maʻu ke ʻoange maʻa Nene, ke siʻi tokoni atu ki he kahaʻu ʻoku fēfē ai. Pea ʻoku ou kole atu, DJ, ko e foʻi hiva mei Niua, Taki mo e Aka, ne u lele mei tokelau. Pea ʻoku ou kole atu, Niua kotoa pē heni, tafaʻaki Sisi, tafaʻaki Mele, tafaʻaki anga kehe, fakatotoe kotoa heni, mo fakapale kotoa e taʻahine Taufoʻou ʻoku ou tui, ko e tau ʻofa ʻosi pē heni. Fakatotoe ʻa tau kātoa, ʻoange kotoa ia, ʻoange maʻa Nene, pātele, tuʻa ʻofa atu, Nene, ʻofa atu kia koe, pea kia ʻEma, leveleva pā. Vai, vai. ʻIkai, ʻomai, ʻomai, puha, pea taʻetotongi ʻauhi. Mālō, mālō muʻa. Mai, toe pasipasi. ʻAno ko lau, kei lele pē ʻetau ngaahi fakafiefia, pea ʻoku ou fakamālō atu pē ki he tangataʻeiki pātele, kae pehē foki ki he Kae tau poʻou, ʻo ngā mo kei meʻa pē, ka pē ka ni kau tolu ko ta pē fāmili. Toe pē mahalo ʻetau tauʻolunga ʻe ua nai pe tolu. Kae fakamālie ko eni ke kei pē fakalōloa ʻave ia pea mei he taha ʻo e siʻi ngaahi taʻokete ko ia ʻo ʻAnete, ʻo hono ngaahi friend ia nautolu ke ʻomai ia tauʻolunga. Ko u kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu ia mei he kātoanga mālani ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato atu ai ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko ē ʻoku ou ʻamanaki ke fakahoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e taʻokete ʻo e taʻahine ʻoku ʻaʻana e ʻaho, ko Loleini Lecha Tuliakiono. Ko Loleini ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ʻAkanete, ʻoua naʻa ke pehē ʻoku ke tokotaha. ʻOku mau ʻi heni, tuʻu ko e poupou kiate koe, ʻo fakakakato e ngaahi fatongia ʻo e taʻokete ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. ʻOku ʻi ai e kiʻi tohi ʻa Loleini eni naʻa ne ʻomai, pea tuku pē muʻa fāmili, kae ʻumaʻā e kaungā maheni mo e ngaahi kaungā meʻa ʻa ʻAkanete, ke fakaaʻu atu e leʻo ʻo Loleini he hoʻatā he efiafi ko eni. Ke aʻu pē kia ʻAkanete ʻa e pōpoaki talamonū ʻoku ne fai mai mei he vaʻa noa. Siʻoku tehina, ʻAkanete Pulimaipau Lecha. ʻOku ongo kiate au ʻa e ʻaho ni, he ko e ʻaho mahuʻinga eni, naʻe tonu ke tau fakatahataha ai, ka ʻoku ʻikai ke tau pule ki he hala fononga. Pea hangē mai naʻe hala tuʻu, ke tuʻu ʻo tafaʻaki, ʻo fai fatongia maʻau. Fakamālō atu kiate koe, he talangofua ʻoku ke fakahoko, fiefia ai ʻetau ongo mātuʻa. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha mo koe, ko e ʻaho mahuʻinga, ka ʻoku ou fiefia pē ke fakafofongaʻi atu ʻe hoku ngaahi kaungā fefine, ha fakafiefia, ke fiefia ai ho ʻaho. Ko ena pē he ʻofa, ʻe ʻaonga kiate koe. ʻAkanete, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, meiate au mo hoku kiʻi fāmili, pea pehē kia Alexander Isaia Naselio Tuliakiono Junior. Talamonū atu ki ho ʻaho, pea talamonū atu ki he taumuʻa ʻoku ke fononga ai. ʻOfa lahi atu mei ho taʻokete, Loleini Lecha Tuliakiono. Kātaki DJ, i Pastor. Sila, sila mai! ai, ke toʻo ange muʻa e tekiteki ko ena, ʻoatu ia naʻa tokoni atu ki ho ngaahi fiemaʻu. ʻOfa lahi atu kia koe, mālō. Sai, ka naʻa ku toe pasipasiʻi mai ʻa e tauʻolunga ko ena kuo ʻosi, ko e lau ko e ʻofa ia mei he tokoua ko ia ʻo Pete. Ka naʻa ku hoko atu ki he fakameʻi ke hoko. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. ʻA e ongo taʻokete ʻo ʻEma ʻi he ʻaho ko eni. Ma fiefia pē ke ma kau he maʻa lahi ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ma talamonū atu ʻa Kanete, koeʻuhi ko e ʻaho kuo ke aʻusia ʻi he ʻaho ni. Hokosia ho taʻu 21. Pea ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakaʻamu ke ʻi ai ha taimi ko e kaunanga lelei koe ʻi he fononga hotau kiʻi fāmili. Neongo kei moʻui ka ko ʻa ko kui, pea ʻoku laulotoa mai ki he ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau kole pē ʻa Kanete, ko e moʻui talangofua ki he tamai pea mo e faʻē, ko e fekau ia ʻoku mahuʻinga taha. Pea ko ʻemau lotu ia. Mau kole pē ki he Taʻahine Pelesiteni, fakamolemole, meʻa mai ʻo hū ʻa e kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi mokopuna ko eni. Pea mo hono kiʻi tuʻunga, ʻoatu kotoa atu pē ia maʻa e Taʻahine Pelesiteni, maʻa Kanete. Mālō. ʻOua, ka naʻa ke ʻai ʻo toe kiʻi pasipasi, pasipasi. Kiʻi pasipasi ia. Mau ke fasi mena pea tuku mai. Hangē ko e lau mālō toe tau tauʻolunga ʻe taha nai pe ua ʻo ka hiki tauʻolunga ko eni. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō pē ki he tangataʻeiki pātele, kae pehē foki ki he tau pō, ʻo ngā ko siʻi kei meʻa heni he efiafi. Hoko atu ʻetau fakameʻi ke tau ʻo ka hiki. Pita Liviani. ʻAki toe pasipasi, toe ʻai ha pasipasi. Tangataʻeiki Pātele, ko ʻetau aʻu mai eni ki he tau tauʻolunga fakaʻosi ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e tauʻolunga ko eni, tau pehē pē, ʻAkanete, ko e tauʻolunga ko eni, mou faʻa pē fakalea, ko e fakafofongaʻi atu eni kimautolu hono kotoa pē siʻi fanga Tonga ʻaʻane ʻa e fili. Pea ʻe fakahoko atu ia ʻe Niko pea mo hono fāmili. Ka ko e lau ko e, ʻoku ou tui fāmili ko kitautolu ʻoku tau ʻi heni ʻi he efiafi ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻefiefia. Pea hangē ko e ngaahi lea māfana, ka pehē ki he ngaahi fakatalanoa ʻo e ʻaho ni pea mo hono kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he efiafi ko eni, ʻoku ou tui ko kitautolu ko eni ʻoku tau fiefia kotoa pē. Ka tuku pē muʻa ke fakahoko e kiʻi tauʻolunga fakaʻosi ʻo e efiafi ko eni, ʻAkanete, ʻaki ʻa e talamonū. Talamonū atu pea mei ho fanga Tonga ʻaʻane kiate koe, ko e ʻuhinga ko e makamaile ʻo e ʻaho ni. Ka ʻikai ke ngata ai, ko e lava lelei ʻa e ako, pea mo e feinga ako ne ke fakahoko. ʻA ia ko e lau, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻo e maʻalali pea mo e fiefia. Pea ko e fasi tauʻolunga, ʻeva mei Haʻano ʻoua. ʻA ia ko e lau, tuku pē muʻa ke mau fiefia, he ko e ʻaho. Pea ko e ʻaho ni. Ko e Pasene Pule mo e ʻEiki. ʻAlu mai ko ki loto, mālō. Tuʻu mai tuʻu. Sai, ʻe faingamālie ko eni, ʻe ʻave leva kia Nete ke ne fai ha kiʻi lea, hili pē ko ia, ʻe fakafofongaʻi atu leva ʻe Nikolasi ʻa e lea fakaʻosi, pea kole leva ki he tangataʻeiki pātele ke fakaʻosi mai kitautolu. Mālō. Saame 138, veesi 2 ki he 3. Te u punou ʻo hanga ki ho temipale tapu na, pea te u fakamālōʻia ho huafa. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa mo hoʻo faitōnunga, he kuo ke fakalāngilangiʻi ho talaʻofa, ʻo hulu atu ʻi ho huafa kotoa. ʻI he ʻaho naʻa ke tautapa ai, naʻa ke tali. Naʻa ke ʻomi ha ivi ki hoku laumālie ʻe au toʻa ai. Ko e taha eni ʻo e Saame naʻe ʻeke mai ʻe he fineʻeiki kiate au, ʻAkanete, ʻoku ʻi ai haʻo veesi folofola manako? Pea naʻa ku pehē kiate ia, ʻoku ʻikai. Ka ko e Saame ko eni naʻa ma haʻu ki he tohi māhina ʻa e Siasi Katolika. Ko e Saame eni ʻo e ʻaho 8, ko ʻeku ʻaho totonu, naʻe faʻeʻi ai au. Tuku pē muʻa ke fakamalumalu he ngaahi lea fakamāfana. Ne toki ʻosi hono fakahoko. ʻI muʻa ʻiate au, kae ʻatā ke fakahoko atu ha kiʻi lea fakamālō. ʻUluaki he fakamālō, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he Tamai Hēvani he tāpuaki mo e faingamālie ʻo e moʻui ʻo aʻusia mai ai hoku makamae 21 taʻu. Moʻoni, ne lahi e ngaahi faingamālie ne tonu ke mole ai e moʻui. Ka koeʻuhi ko e ngaahi tautapa naʻa mou fakahoko ʻo aʻusia mai ai ki he ʻaho taʻeʻiloa. Fakafoki pē ʻa e lāngilangi ki he ʻAfiona ke kei fai mai hotau tauhi. Ua e fakamālō, ʻave ia maʻa e tangataʻeiki pātele, Pātele Soane, he koloa mahuʻinga kuo ke ʻomi moʻoku, ka ko e tūhulu ia ki heʻeku fononga. ʻOku ʻi ai e fiefia makehe ʻi heʻeku laveʻi ʻoku meʻa heni e taʻahine tāupoʻou, Sister Patiola. Fakamālō atu hoʻo tuku taimi, ka ke meʻa mai ke tau kaungā fakataha. He ʻikai ngalo e kau taʻahine Kamelaite hoʻomou lotu, hūfia, mo e ʻofa kotoa naʻa mou fakahoko maʻaku. ʻI he faingamālie ni, ʻoku hounga ki hoku loto ke u tuʻu ke u fakahoko ha lea fakamālōʻia ki heʻeku tamai Kino, kae ʻumaʻā e faʻē ʻEma. ʻI he kalusefai mo e ngāue ʻosikiavelenga hoʻomo tauhi, hoʻomo tauhi au, mei he manava ʻo aʻu mai ki heʻeku 21 taʻu ʻo ʻeku moʻui. ʻOua naʻa ngata hē, kae toe hokohoko atu pē hoʻomo tauhi ki ha taimi ʻe pule ai ʻetau Tamai Fakalangi ki heʻetau moʻui. ʻOatu heni ʻa e fakamālō makehe ki heʻeku ʻeiki māmā, Loleini Halaifonua ki Hauaiʻi, Siana Malia Fiso ki ʻOkalani, Nuʻusila, pehē kia Pōlini ki Sydney, Australia. Fakamālō atu he meʻa kotoa, neongo ʻoku ʻikai ke tau kaungā kau fakataha. Ka ʻoku ou houngaʻia, koeʻuhi ʻOku ʻi ai pē homou fakafofonga fakalāngilangi heni, ko e fānau ʻa ʻAna mo Hoa. ʻAmelia, Lavinia, Sitilia, ʻAsi, kae pehē ki he taʻahine ko ʻEvalini. Ko ia ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō. ʻOatu heni ʻa e fakamālō ki he faʻahi fāmili faʻē, kae ʻumaʻā e faʻahi fāmili tamai ʻi Tonga ni, mo e ʻotu motu, pehē ki he lotu. Mei he siʻi taha ki he lahi taha, fakamālō atu he ngaahi tokoni mo e ngaahi poupou kotoa naʻa mou fakahoko. ʻOatu heni ʻa e fakamālō ko eni ki he fakatuʻaʻane ki ʻOpe. Tomu, Vaitulau, Manase, pehē kia Niko mo Salumu. Kae ʻumaʻā homou fanga matāpule ʻofaʻanga, Halameti, Peoma, Loiloi. Fakamālō he fakamatavela mo e tokoni kotoa pē. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he kuonga tehina. ʻA ʻElima, Loleni, mo e fāmili ki ʻOpe. Koeʻuhi ko e ngaahi tokoni naʻa mou fakahoko. Fakaʻamu ange mai, ne tau kau fakataha he ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko e pule fakaleveleva e COVID-19. And to my girls, also my best friends, thank you for all the memories that we had. Pehē ʻa e fakamālō ki he ngaahi kaungā fononga kotoa pē. Sola pē ha vūlangi, kae ʻumaʻā mo homou ngaahi fāmili ʻoku tau kau fakataha fiefia he ʻaho ko eni. ʻIkai ha lea ʻe maʻu ʻo fakahoungaʻia ʻaki homou ngaahi tokoni. Koloa pē ʻa e Tonga, ko e fakamālō, ko e lea pē ʻa e Tonga, ko e fakamālō ʻi he meʻa kotoa. Kole fakamolemole atu, ka ai ha tō fatongia, pe fakakōtunga ʻoku ʻikai ke hoa mo taau ki hoʻomou vakai. ʻOku ou kole hoʻomou fakamolemole. Fakatauange ke toe fakafonu mai heʻetau Tamai Fakalangi homou ngaahi ʻaiʻanga meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko ha ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi ki he taha kotoa, mei he siʻi taha ki he lahi taha. Ke ʻikai ngalo e toenga ʻo e fāmili ʻoku mou meʻa mai mei he ope. Tuʻa ʻofa. Wow. Thank you, thank you so much. Very amazing. ʻIo. Fāmili mo e mai, kotoa pē heni. Fakamolemole atu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, mo lava mai ʻo tau kaungā fiefia kotoa ai mo ʻAne te mai pau. Fāmili, te au ni. ʻE te ia ne fai ʻa fakamālō. Ko e fakamālō atu pē kiate kimoutolu kotoa mo lau ni mei mai. Fāmili kotoa pē mo e maheni kotoa pē mo e te lau noa na toata. ʻOnga naʻe tolu nuki, naʻe teu naʻe tolu nuki, ʻaho ni. ʻAi kole teni ki he tangataʻeiki pātele, ʻai, mālō, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Kole pē ke tau lotu. Tau lotu pē Saame. Saame manako ē. Tau nanga ko eni ne fakatātā mai kitautolu. Tuku pē ke tau punou ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku tafe mai mei ai ʻa e lelei fuli pē ʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Ko e ʻaho ʻoku tau tangi ai ki heʻene tokoni ʻoku ne fanongo hotau leʻo. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua ʻi langi pea mo māmani, ka ko e ʻAfiona pē. Pea ʻoku ʻofa ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tamai angalelei, mau mai heni ke tōmui e kātoanga maʻangali e houa ko eni pea mo e fakamanatua e makamaile taʻu ʻe 21 ʻo ʻAkanete Pulimaipau Leicha. Ko ʻemau fakafetaʻi ia mo ʻemau fakamālō. ʻA e ngaahi lelei kotoa pē naʻe fai ai hono okooko mo hono fokotuʻutuʻu ʻo e ʻaho kātoanga ko eni ʻoku mau tekaki kātoa atu ia, ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Hangē pē ko e tautapa ʻoku fai ʻe he kaunanga ni, ko e ʻAfiona pē ʻoku ʻi ai ʻemau ʻi heni mo ʻemau laka holo mo ʻemau moʻui. Hifo mai ho Laumālie ʻo fakaʻofoʻofa ʻiate ia ʻi he peesi ʻo ʻene moʻui ʻoku ne aʻusia he ʻaho ko eni pea mo e fai fononga. ʻAmanaki ʻene fakahoko ke tataki ai pē ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea ko kimautolu ni hono kātoa ʻoku mau lava mai ke mau matatoufeiva e tāpuaki ʻo e moʻui ʻo e kaunanga ko eni pea mo e fāmili ʻoku ne ʻi ai. Pea mo e kātoanga ʻoku mau fakatahataha mai ai. Tataki hao kimautolu ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku mau lava mai mei ai. Pea ke mau fakalāngilangiʻi pē ʻAfiona ʻi he lea mo e tōʻonga moʻui. Hūfanga ʻi heʻemau lotu ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tauange ke hifo mai kiate kitautolu e tāpuaki ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. And I want to break